Bang, supir kuasi namanya si Usin, siang-siang biar saya jalanin. Perkara syarat abang sebutin. Nih, Babang minta mau Pondok Gede, hari ini Bang yang dibawain. Bang, drum band, pukul Bang, drum band. Nah, sombong banget lu. Ini Lah. gua lawan lu. Lu lawan gua. Iya. Emang gak ada yang rusakan lagi? Gila lu. Oh, orang kampung ini kudu polisi. Kalau ibu salah tangan, abang kalau ngomong kudu hati-hati. Kenapa? Saya mau berada dengan segala hormat. Kalau kamu terima dong dengan senang. Enggak. Ke kampung gua waktu di rumah Bang makan tape di dolari, Bang. Kalau jadi begitu, Hormat abang udah gak terima lantaran apa yang datang kemarin. datang kembali lantaran kalau perempuan sedikit yang namanya bulan sekali. Kalau bukan anak pelawak udah bakalan berkali sama orang datang kemari. Oh, jadi Bang tadi mengatakan gara-gara pelawak. Pohon pisang di pinggir empang, Bang. Pohon tebu banyak seratnya, Bang. Terus? Perkala masuk soal gampang, Bang. Abang penuhin dulu syarat-syaratnya. Oh, jadi kudu ada syarat. Ada, Bang. Kudu ada etika dan sopan santun. Ada. Bang, supir kuasi namanya si Usin, siang-siang biar saya jalanin. Perkara syarat abang sebutin. Nih, Babang minta mau Pondok Gede, hari ini Bang yang dibawain. Pusing, lah kuat bobong abang lu. Mau Pondok Gede. Lah, minta Gua mau lihat apa? roti buaya ada kagak? Roti buaya ada. Coba angkat. Angkat. Roti buaya ada. Tadi katanya ada nenek-nenek pakai legging, mana kemarin? Bejaknya takut, takut. Bejaknya takut luntur. Aku kulit-kulit ya. Iman, kue sangon. Oh, tagon. Sangon ada. Sangon, sangon. Wah, dia beneran. Eh bang, kedingin mate. Nyari menantu, Bang. Bang, lu pasang kuping lu terang-terang yang budak tuh, Bang. Iya. Lu hadepin nih gua punya palang pintu, Bang. Oh, jadi begitu. Ya iya, Bang. Kalau kedipin mata sambil mencari menantu, lu kasih tahu. Orang dia boleh tahu. Emang apa? Jangan karena palang pintu. Palang kereta gue bejek jadi tahu. Buset dia palang kereta, gua bujuk. Lu ngomong kereta aja salah lu tolong. Nih, lu lawan nih. Jagoan gua biar kul-kul kecil-kecil begini. Ada Berani lu, pecah pala lu. ada paracetamol. Romana kecil banget jawaranya. Ini nggak ada yang ngerada gedean dikit lawannya. Lu biar kecil-kecil begini banting pecah pala lu. Buset, Wer, maju Wer. Mana bang? Jangan mana-mana muka lu tuh. Nih gua bayi mo. Lawan Wer. Sampai Hansip belum tidur. Barangan banget. Hansip belum tidur. Kan nih hujan gerimis-gerimis turun payungin si daun jati. Bang, mending lo pergi deh sekarang daripada nyari gue bikin mati. Buset galak banget lu. Eh bang, ikan betok di pinggir empang ikan sepat dan dimatiin. Eh bang, perkara ngomong emang gampang nih sekarang abang. Lah nih, Eh lu beca lu taruh mana? Bang drum band, pukul Bang drum band. Nah, ngapain lo? Oke. Angkut terus. Eh dong, pantun yang semalam dong. Kemarin. Bang, jalan-jalan ke Kecapi, pulang ngelet bambu hapus. Terus Satu langkah lo mati, dua langkah gue bikin mampus. Kan jagoan Lu apa lu? Lu apa? Jagoan gua. Eh bang, kalau emang lu jalan ke bambu hapus, kan lu tahu jalannya belum. Eh bang, kalau perkara nih hari gua mampus, bayaran gua gimana goblok? Ben, lo kasih ke mak lo. Ntar mak gua bayar cicilan. Keras lo. Asik, asik. Nah, Ya, gila. Emang jagoan lu kayak ayam telo. Pakai segala dicabok main. Belum gua kasih komplatin. Eh bang, mendingan lu pulang balik bang, Heri. Jagoan lu kemari cuman buat mati doang. Lu enak aja lu. Main Emang lu mau bolak-balik keras, aja. itu siapa tadi? Nih biang Yeri juragan gua. Lu udah pulang balik, ke jagoan mati, siapa lagi mau turun? Lagi mah murid gua. Abang kali kalau berani turun. Gua lu sombong banget lu. Ini Lah. gua lawan lu. Lu lawan gua? Iya. Emang gak ada yang rusakan lagi? Setan lu. Mulutnya gede-gede tuh kayak pete. Lu masih berani, lu aja lu ngelawan gua. Tetep ngelawan lu. Lalu lu beli kaos di mana sih, Lan? Emang apa? Kunti lu kelihatan itu. Aing gua mau setan lu. Lu mau ngelawan gua berarti? Iya. Dandanan lu aja kayak orang apaan gak punya rumah lu. Muka lu aja kayak lek-lekan kampret. Gua ngomong banget. Gua gak kenal lu siapa, Bang? Lu kagak kenal siapa gua? Gua aja kenal gua. Bang nasi belum matang namanya Alon. Aron. Ya, Bang pulang deh, mana jagoan aja Abdel. Aron. Nasi belum matang namanya Eh, Alon. Bang, gua tahu Aron itu, Bang. Nasi belum matang namanya Alon makan kue tar. Bang, ngapain lebaran makan kue tar? Nih, gua bintang sinetron. Benang sinetron apaan lu? Sama mamangnya Lapatal. Lah, Mama Arab aja. Mama Arab Patar gak ada yang potongan kayak gini. Tahu gua Sita, Raffi Ahmad punya anak baru. Siapa namanya? Lah kalau yang bocah itu yang digendong-gendong sama Lah, enak banget dia memang udah kaya dari lahir. Emang iya, emang gua kagak. Eh, lu masih mau keras berarti masuk. Tetep kelas masuk ke dalam. Emang ngapain itu Bang Erik masuk dalam? Gua dudukin di bangku pelaminan. Lah, bangku yang gua patah-patahin. Gua dudukin di bangku persalinan. Lah, emang punah. Gua masuk ke dalam kamar. Gua lah gua tuh gua kunci. Gua masukin ke dalam kamar, gua gelar karpet. Gua gulung karpet lu. Gua di ubin. Ubinnya gua bongkar. Gua umpetin lagi ke kamar yang satu. Emang ngapain sih lu kamar mulu? Mau main TikTok bertiga. Emang gimana TikTok? Yang begini-begini. Wah. Lu masih berkeras berarti mau masuk, Bang? Masih berkelas masuk ke dalam. Buset, kalau emang lu jawar lu tunjukin mainan lu gua mau Oh, lihat. gitu? Iya. Bang jalan-jalan ke kali kanal. Ah, Di sono ngeliat orang lagi sama jerapah. emang apa? Ini gua pantun ngasal aja. Gua tahu lu jangan atau kenal. Lah, emang terkenal gua. Muka lu kayak Ciripa. Gua songong banget. Ciri mainannya. Lu coba lu main apa kayak gimana? Bang pukul bang, lu kagak pukul gua pukulin lu. Gua banget ini. Gak gua main kagak dipukulin. Buset, berani banget lu. Udah, Udah, bang lanjut tadi kontak. agak Lu panjang pada ya. dikit lu, ayo berantem kita. Minta panjerin dulu. Minta panjir, Bang, minta panjir. Kamu mukul gua lu. Abang Erik capek banget ya, Bang. Emang gitu jadi pengantin lu bang. Kamu udah nyarap. Mukanya biru banget, belum nyarap. Gak usah takut, Bang. Berantem aja sama gua nih. Lah pukul, ya Iya, gua main tenang-tenang aja udah. Ya udah berantem aja pukul nih. Oh, tet masih, Bro. Masih Bang, lu maju dikit nih. Pecah kemarin. Pukulan mana sini? Oh, aduh. Itu aja pukul mental tuh. Iya. Kalau panjer berarti dia. Mau main golok. Mati pokoknya lu hari ini. Pegangan. Pegangin. Buang nih buat Bang Eri. Mari sini lu. Nih mati nih. Ayo. Lah, benda gua mana? Lah ini gua. Nih gua bacok lu. Ah. Jelek gua. Pakai apa itu? Mulut gua masukin apa ini? Wah. Emang itu mulut. Kirain saya kloset itu. Ya, yang ketangkep mau bang. Nih, mati nih, Bang. Ya, udah pulang, Bang. Pulang balik. Eh jadiin deh. Udah jelek kalah lagi lu. Ya udah Bang Eri udah 2 lawan 1 ini udah 2-0 pulang balik Bang Eri. Lah tenang aja. Pulang balik! Gua masih ada lagi. Ah, Jagoan gua. iya, ilah ini gede doang bro. Lo galak amat. Lah diem aja ditanyain. Siapa lo? Nama gua. Ya. Enggak. Enggak usah nggak ngomong lu anjing. Nama gua. Lah, maju. Nih dia maju. Lu maju deh. Iya, cek sini sama dia. Kagak tega gua ngomong ke bindol. Jangan lawan, jangan takut. Kalah tuh. Curang. Pengen lu, gua musuh gua lu. Begitu doang kalah. Lagi nih, sekali lagi nih. Wah. Ini dia nih. Tuh namanya gila lu. Ya, lu mah gede. Emang Banyak-banyak. Saya sekalinya keluar dua, mati dua, Bang. Iya. Anak-anak. Kalah gua masih bindeng nih. Saya mah Bang, saya akuin dah Abang jago banget ya, Bang. Iya. Eh, Bang, asal Abang tahu, Bang. Kalau orang Betawi abang jangan kan pinter berkelahi bang, kudu pinter ngaji bang. Saya mau lihat kalau rombongan abang ada yang bisa ngaji kagak? Ya, tutup, tutup, tutup. Oh, udah ya? Bang, sebelumnya saya mohon maaf, saya bukan pengen jadi jagoan buaya binatang melata. Mencari makan di pagi hari, adat budaya kudu kita jaga, kalau bukan kita siapa lagi? Tangan.